Hello, phung kaham te jotono no lam soga ani kadal video angka tini phung aimani hingka sini omono kam tamo kam hingka nog roki salepa grana hine bairawo mani tiklai ton mani hingke ko bairawo andala rokte sini betka ba rija rok jotono tiklai robai kha hingka mani rokbo kwbang ma hingka ba pailai angke genoro paithak jora ani video no nai tongdi. Mani rok semani Lengsukha hanba daw kisa mai sai na gara na mai bo ku suka hangka ba sabi pai pun pore se te no ro le pana ni suro khaisina ga tini phuni muyo ta hangka mangso bai thepung buthai no sakhi sungja hangka nya honi denta de musde ta ma sin hana sakhi yo kaw jiblai masa thak thobo ma kana mai sa ba kap yang suga na ta ba yi nu sa si bok kha ya ma ne ki khai lai kha pa le tama mai sa gela mayo bobai te khoros ase nogle pana inga singke to nok ni mani tiklai be ke singlai pai manglak ne tamni ke singmani bo tiklai nai ti da le pana inga mo to lena hinga ba hani bage boro khorong ni namani nogle pana inga tini nani blog ase long angla kise short nong nai inga angni jibo somoi male video ro ka hungke khlai nai hinga ba tabo ke borok bo lepalani ni suro khaile ke anga sinimo markhino wall bo chugo hani bage lepana no markhino kosto tabo ordek lepa bakhe bangka ordek tabo mani senai mani jotono bail khe dabai khe tabuk to haipino ri rok thik se khlai jabai ako kayang ba hanse olo thepsi nai tabu lengkha tabung ke sesna khagi mani nai kenai bufang tani khipsi nai bufang kotoma tongi tong khagi singsai me yang kan kaba ka maya song o mayang kan kan hamjik se klayo ga bo bufang tan nai ga tani jotono tani khibai sinai ga mun thangi nai ganai kuda tan kha tani ko khagi je tong chama o kasiman bulasa phat phat primaya iko busa ma obang khabla sa kabang ma tongo yang tongo nai di sini bupang ni ses na busa kabang ma makulai kliyo sa khang kang ke ang kliyo sthok do kran thok ya amo tabo jotono kisa kisa ke bagire banya hingka sungbo kisa narang nai tese boto moi hanung ke ba bon busuk sai mana ba sengka asu saya hne kisa no narak shuang ke borong nang kabang rohka je nogo faimani skin rong no ba asu care khaijagli hingka ba hingka ango siram no horo se use khaimani hingka ang tabo sanjo no fulai na sinai hne hingka sanja ngi tongkha mane no hor bong khani man hingka ba hani bage kisa furui nagara nai
siram fului paimani srapjan porengke tabo ang moisturizer fulnai gani skin bo kisa dry ongo bwla hingke haini bagui moisturizer sob somoi no use ma khlaio ang hingke tei chwng chini mwkhango siram rok bo chwng use khaina nango chini skin no bo tight khaio. Tabo sari bo nogo hain tongna sela hinui basungni nogo kisa berai tongmani gajang ke buma bwsa kok sai tonglai bo tini school o thangmani marke Lengsukha bo hinui tabo chaba kisa nangnai ang kuchugui bo tongkha hingke ba emne khe ani allergy bo tongo ang hadoli manjak hingke ani kuchugo hingke hor ni rok maisa oi paikha hingke tabo hingke ang thusinai muktui pai tongkha tini di borok ma thuli hingke tei yang manui rok bo dai tongoi lengkha hingke ba norok tini ani video bahingjakha no comment khai sadi tei like subscribe tei share khainai bo ta pokti jora mankha hingke khena hain hain norok bai mala khinai.